La auscultación cardíaca requiere una excelente audición y una gran capacidad para distinguir diferencias sutiles en el tono y la duración. Para una auscultación adecuada vamos a tener 5 focos: el foco mitral, el foco tricuspidio, el foco aórtico accesorio o de ERB y el foco pulmonar. El foco mitral es una zona de choque de la punta, en el cuarto o quinto espacio intercostal, a nivel de la línea media clavicular. Es donde se escuchan los ruidos generados en el aparato valvular mitral. El foco tricuspidio está ubicado en la porción inferior del esternón. El foco aórtico está ubicado en el segundo espacio intercostal derecho. El foco aórtico accesorio o de ERB está ubicado en el tercer espacio intercostal izquierdo. El foco pulmonar está ubicado en el segundo espacio intercostal izquierdo.